Ahmad bin Muhammad Idara tertangkap oleh Kastila, dibuat dan dijadikan sebagai tawanan perang, menjadi Amba Habdi selama 10 tahun, dijual kepada Gubernur Singapura bernama Stamford Raffles, bangsa orang putih. Nah, kalau betul sila betulkan, kalau salah tolong betulkan. Syaku Ahmad menjadi hamba Habdi di Singapura selama 10 tahun sebagai tawanan perang. Selama 10 tahun, waktu pembebasan dia ditanya oleh Stamford Raffles, apa yang kamu mau? Nah, ini ceritalah. Datuk Ahmad bercakap, saya mau pulang ke Mesir Danau. Itu saja permintaan dia, pulang ke Maguindanao. Atas pertolongan Sultan Ali, bangsa Bugis orang kaya di Singapura, Sultan Ali mempertemukan dengan Datuk Sabandar, penyaga dan pembesar dari Brunei. Jadi Ahmad itu ditumpangkan ke Datuk Sabandar untuk pergi ke Brunei Darussalam, seterusnya pergi ke Maguindanao. Niat. Satu peristiwa terjadi, Datuk Ahmad jatuh cinta pula dengan anak orang kaya itu, Datuk Sabandar, bernama Dayang Halimah. Perhubungan dua pemuda ini direstui keluarga. Jadi Ahmad dan Dayang Halimah dinikah kawinkan. Bernikahlah sebagai suami istri Ahmad dan Dayang Halimah. Ahmad keturunan Iranun Setebuk, sedang Dayang Halimah keturunan Brunei Pebalat. Siapa ada orang Brunei di sini keturunan Brunei? Betulkah ada orang Brunei keturunan Pebalat? Tolong tanya sama orang Brunei. Saya ini cuma pensila saja. Saya tidak tahu. Dayang Halimah binti Datuk Sabandar, suku bangsa Brunei keturunan Brunei Pebalat. Apabila sudah diorang bersuami istri, disediakan kelengkapan bekal, perahu, kumpit, maka pada suatu hari yang ditetapkan, berlayarlah Ahmad dengan istrinya Dayang Halimah dari Bandar Brunei menuju ke Maguindanao. Dalam perjalanan, dia orang jumpa satu tanjung dipanggil Tanjung Lamaas. Apabila sampai di Tanjung Lamaas, utara bertiup dengan kuat. Angkatan Ahmad yang berangkat ke Mindanao tidak dapat meneruskan perjalanan. Mereka terpaksa mencari satu tempat berlindung. Mereka menyusul ke siring pantai dan berlabuh di Kuala Matampai. Ada satu tempat di sebelah sana dipanggil Kampung Matampai. Kampung Matampai itu diperintah oleh keturunan Iranun Salumanding di bawah pemerintahan Datuk Samai, atau dipanggil Sultan Ismail, atau dipanggil Raja Ismail. Iranun keturunan Salumanding. Jadi dia orang berlabuh di Kuala untuk berteduh. Apabila angkatan itu terlampau besar, orang-orang Lumanding ini risau. Orang-orang Lumanding ini risau. Angkatan perang bawa angkatan itu akan menyerang Matampai. Tetapi sebenarnya mereka tidak menyerang Matampai, mereka coba berlindung. Atas nasihat Abdul Talib turun catatan
B. Datuk Samail, angkatan Ahmad menyusur lagi ke dalam Teluk sehingga berlabuh di Kuala Lubu. Jadi Kuala Matampai bertukar nama daripada Kuala Matampai kepada Kuala Tampasut. Perkataan Tampasut berasal dari perkataan tumpak suhu. Tumpak ini dalam bahasa Iran ya tumpak aja. Ada aja mata saya kalau Melayu orang tenang. Si Datuk Ahmad ini tidak dikenal Iranun, dia dipanggil orang Solo. Orang Solo ini orang kampung dipanggil Tausu. Tausu launya bukan Tausulo. Kalau di Filipina dipanggil Tausu. Kalau di sini orang Solo. Launya amuk nani makadatung Tausu. Orang Iranun bilang tumpaknya tumpakan Solo. Artinya timbullah perkataan Kuala Tampasut. Datuk Ahmad dengan istrinya Dayang Halimah membuka kampung Lubu-Lubu. Siapa orang Lubu-Lubu di sini? Orang lama, boleh atau pernah, saya sendiri pernah jumpa. Di sana dipancang satu pancang tembaga yang dihadiahkan oleh Sultan Brunei. Tertulis di tembaga itu Rabba Rahim Pembina Brunei Lama. Sama ada tembaga itu dicabut oleh orang penjual besi buruk atau masih ada sekarang, saya mungkin tahu lah. Tapi kubur Syekh Ahmad dengan Cida yang lima masih kukuh di Lubu-Lubu. Siapa yang ada di Lupandu, bolehlah kamu periksa. Di sana ada satu tempat di ujung bukit itu bernama Kutak Batu. Kubur Ahmad itu disebut Kutak Batu supaya anak cucunya memperingati negeri lamanya Kutak Batu. Itu negeri desa, kemudian ialah Kutak Batu. Jadi disebutlah tempat pemakaman Ahmad itu dengan si Alimah, Dayang Alimah. Disebut tempat itu kami kenal sebagai Kutak Batu. Perkawinan si Ahmad sama si Dayang Alimah yang saya tahu hanya mendapat seorang anak, dikasih nama Patula. Patula dalam bahasa Iranun, dalam bahasa Melayu dikenal juga sebagai curukan alam. Kapatan dan samimbar itu, itu dipanggil curukan alam. Tungkat itu, orang Melayu panggil itu curukan alam. Jadi sebab dia keturunan pembesar, maka namanya disebut si Patula. Dalam istana Kota Belu ini semua banyak suku. Siapa yang orang Iranun berani menamakan anaknya si Patula? Tidak ada. Cuma kalau Sabayan saja yang berani menamakan si Patula. Sebab dia orang ini keturunan raja. Dari dulu sampai sekarang barangkali itu nama tidak terulang. Sebab tidak ada berani mencabar. Daripada si Patula itu dikenal juga sebagai Pangeran Peduka. Si Patula itu disebut juga dalam sistem pengaturan keluarganya dipanggil sebagai Pangeran Peduka. Pangeran itu mengambil sebenarnya nama ibunya. Kalau Paduka itu gelaran tertinggi kepada orang Iranun. Paduka dulu baru Datuk. Datuk ini lain urusan. Gelaran tertinggi sama Iranun ialah Paduka. Datuk ini lain. Paduka baru gelar. Datuk lain. Daripada si Patula beranak dia dikasih nama si Daya, Muhammad Daya. Daya ini kuatlah, berdaya usaha. Jadi maksud nama anaknya itu
si Dayak, Muhammad Dayak. Daripada lugu-lugu dia orang turun ke bawah, yang kita panggil sekarang ini Pandasan, dulu dipanggil sebagai Acem. Tuan Adi boleh bantah kalau tidak betul. Di Acem itulah dimakamkan si Muhammad Hidayat. Bermulalah kisah ini sebagai arta rebutan, artinya arta kebesaran. Dengan ada sesuatu perkara nama yang saya tidak boleh sebut, takut menyinggung perasaan. Siapa yang mengusul dengan pasti boleh jumpa saya satu sama satu dengan rahasia lah. Takut menyinggung perasaan orang lain. Oke? Apabila si Jaya meninggal, dimakamkan dia di Aceh. Si Jaya itu juga ditulis di sana Sultan Setebuk. Sultan Setebuk, nama sebenarnya ialah Muhammad Dayak. Maka dialah keturunan Setebuk yang digelar Sultan Setebuk. Sultan Setebuk yang pertama. Muhammad Hidayat tidak selisa di pendasar di Aceh sebab perniagaan laut ini sudah aman. Menangkap ikan senang, urusan perniagaan senang. Anaknya si Adil turun ke Lamau, membuka kampung Lamau. Apabila Datu Adil membuka kampung Lamau, timbul lagi huru-hara antara British dengan Belanda merebut kawasan ini. Jadi Datu Adil tersepit, pindah ke seberang sana lagi dekat bukit, yang suatu tempat dipanggil Impang. Kalau salah saya punya cerita ini, tolong betulkan, sebab saya hanya mewarisi cerita ini saja. Di Impang sana, kenapa disebut Impang? Sebab itu kuala sungai disimpankan kayu sebagai kota. Itu namanya Impang. Kuala sungai, anak-anak sungai itu ditusuk pakai kayu supaya kumpit musuh tidak boleh masuk. Bila dia datang, tak jumpa itu kayu balak. Jadi orang Iranun tinggal di dalam tempat itu dipanggil Impang. Tidak tahu wujudkah itu cerita sekarang ini masih wujudkah atau tidak? Saya minta ampun dan minta maaf. Daripada Impang, si Adil ini beranak lagi satu orang. Yang lain-lain saya tidak tahu, yang tahu itu saja. Dikasih nama Indar Jaya, Datuk Indar Jaya, atau dipanggil juga Raja Muda Indar Jaya. Daripada Impang, bila aman sudah perjalanan ini, Raja Muda Indar Jaya atau Indar Jaya berpindah di Penggak. Marampayan yang sebenar ialah Rampayan dulu. Marampayan sekarang ini bukan Marampayan, ini tidak betul. Ini Penggak. Penggak dalam Iranun Kuala. Marampayan ini di Ulu sana, di Balet. Itu. Itulah dikatakan Marampayan. Kenapa timbul ini Rampayan laut? Saya pun bilang. Yang sebenarnya ini dalam silsilah kami disebut Penggak. Minta maaflah sama orang Rampayan yang adalah Indar Jaya meninggal dikuburkanlah di Penggak. Kuburnya masih ada sana. Siapa yang masih ingat? Saya masih ingat itu tempat. Daripada Indar Jaya inilah timbullah ini Sabayan. Sabayan Muhammad Indar Jaya beranak 4 orang. Yang tua dia punya nama Sirako. Minta maaf saya tidak menyebut Datu atau apa. Saya dalam silsilah saya tidak ubah. Sebab gelaran Datu Sultan apa ini terbelakang. Silsilah ini terdahulu.
Anak pertama Sundarjaya ialah si Raku. Anak nomor 2 namanya si Irai. Anak nomor 3 namanya si Kabakan. Anak nomor 4 seorang perempuan disebut si Malandeng. Boleh itu mengikutkan. Jadi saya minta ampun, minta maaf kalau ada tersinggung sebab saya dijemput bercerita apa yang saya tahu. Daripada si Raku ini beranak si Biala. Si Biala itu disebut juga sebagai Raja Muda Pintailan. Siapa yang tahu ini barang tidak tahu boleh. Si Biala lah yang disebut sebagai Raja Muda Pintailan. Nama sebenar ialah si Biala. Dari si Biala ini lahirlah Datuk Dawat, Datuk Ansau dan si Abu Hadijah. Nah inilah. Mula daripada si Biala ini lahirnya Datuk Dawat, Datuk Ansau dan Abu Hadijah dan seterusnya. Daripada si Apu Irai ini lahirlah si Apu Laduk yang sekarang ini disebut Kampung Piladuk. Oke, si Apu Laduk berkawin dengan satu keluarga kebesaran di sana dipanggil si Daupan. Si Daupan ini wata Apu Inga, keturunan Inga, keturunan Padang, orang Padang dari Sumatera. Sanalah panggil keluar Datuk Aduk, si Datuk Piladuk, Nimbawata, si Datuk Mardan, si Datuk Aku, si Datuk Aduk, si Datuk Panang, dan si Apu Alimah. Dari sanalah keturunan yang sana. Manakala si Kabakan ini lahirlah nomor 1 si Gandawali. Nimbalaya Banadan, angkara masa Banadan. Nomor 2 si Apu Ali Basa, keturunan yang Yunus, ente keturunan Yunus, Siaga, Cimadini, Cimaidan, Intali, sana. Artinya si Apu Iran, si Ali Basa. Daripada si Igai, si Masigai atau si Sagayan atau lain-lain namanya yang betul adalah si Masigai. Daripada si Masigai lahirlah Ancam, Atik, Ahmad, Kula, Untuy, Iyung, Iring, Anggar, Kaidah, Baitang. Jadilah sana. Kabawanya saya tidak tahu lah, mukanya bingung sama saja. Daripada si Malandeng lahir keturunan sama Yapak pikiran, tapi nama itu saya tidak ingat. Sama Yapak Nimbawata siapa? Aku bu siapa apa? Aku bu siapa Anda? Nimbawata siapa? Keturunan Sudani sama Sinasa. Nah itulah keturunannya. Nimbawata siapa Anda? Si keturunannya si Daul lalu si Gunoy. Daripada itu bilang pengaruhnya magayat akulah sa keturunan ini. Masing-masing kumapet kan? Kumapet. Jadi menentu dengan alat kebesaran ini, Sundang ini disebut maka lepang si Manjakini. Maka lepang ini ada 2 dalam Iranun. Maka lepang si Manjakini ialah milik mutlak Sultan Setubuh, berasal daripada tanah Setubuh, Negeri Sakabuyan. Ini ialah harta bawaan Muhammad Hidayah. Disebut dalam keluarga Sagayan ini disebut sebagai Sundang Betas Serirai. Nah, inilah bukti harta kebesaran Sagayan. Tidak tahu datang dari mana saya penderita.
Keris ini dipercayai berasal daripada Chad. Satu negeri Arab disebut Chad. Pasal kepala sundang ini dalam keluarga Sagayan disebut Chad. Pun sa iradon suman. Tapi kepala sundang ini kena panggil suman. Ini disebut Chad. Jadi negeri Chad ini, minta maaf bahasa saya tidak betul, sekarang dikenal sebagai Libya. Tapi saya tidak pasti sama ada betul atau tidak. Inilah dipanggil Sundang Getas Serirai. Arta waris keturunan kerabat diraja Sultan Satebo, keturunannya Datu Akil Lalu Sidaya Bulan. Siapa yang melihat lebih dekat, mencerita yang lebih khusus, teliti, mau cerita terperinci keris ini sejauh mana, bagaimana dan bagaimana sampai kepada saya boleh ceritakan ikan yang saya tahu. Apakah sebab kain sundang buruk ini dibungkus dengan kain hijau? Apakah sebab? Sebab warna resmi keturunan tersebut ialah hijau. Ialah hijau. Kalau orang keturunan tersebut mati, dia punya payung itu hijau. Kalau payung orang mati itu berwarna hijau kamu nampak, bermana dia keturunan setelah. Jadi kalau kita keris ini, kau tulis satu buku, barangkali kalau budak-budak mengambil misi boleh pakai, boleh tulis buku. Satu lagi keris milik keturunan Setebok ini, Sagayan ini, ada satu jenis keris ini dipanggil ranti. Keris ini disebut ranti, tapi menjadi baur, arti bukti pada Tuan Sagayan. Karena waris ini, keris ini diketahui adalah hak milik si Datuk Kabak. Datuk Kabak. Daripada Datuk Kabak ini, sebab tidak terdapat cerita ini kepada Maridara. Cerita ini terdapat kepada si Kabakan, dan mana keris ini milik si Kabakan Bapak si Sagayan. Keris ini bernama Ranti, Sundang Ranti. Kata orang baik, orang Iranun kutaya aku tahu kami nak dampar dumampar kami kajat Sundang Ranti kami dan sesawaga is kami. Artian orang kita susah tiada orang peduli. Kalau sudah jadi Sundang Ranti, inilah dipanggil Sundang Ranti, harta kebesaran Sagayan. Ini barulah buatan baru. Buatan baru pun lebih kurang 300 atau 400 tahun yang lalu. Mungkin ada juga orang lalu yang menyimpan ini, tapi mungkin 1-2 lah. Ada satu harta kebesaran kami lagi yang hilang, tidak tahu dinama, di mana sudah, tidak tersimpan dengan baik. Satu jenis bangkau yang kami sebut bangkau sabatu. Bangkau sabatu tidak dapat lagi saya ketahui, saya putus hubungan sudah. Saya tidak tahu di mana sudah di keluarga Sekabakan siapa yang menyimpan ini bangkau sabatu. Tidak dapat kami selamatkan. Jadi kita berhenti dulu di sini. Satu tempayan kecil. Tempayan ini memang tidak berharga kalau kita tengok sekali emas. Mungkin orang-orang yang banyak duit, yang kaya, bisnismen,
Tidaklah peduli mungkin tempat menyimpan rokok apakah. Tetapi tempayan kecil ini bagai keluarga Sagayan, inilah bagas tangannya yang pertama. Sewaktu si Apu Ringgai pemingit Sabakoya, inang yang kaya ini. Ini yang itu. Mungkin ada keluarga ini yang masih ingat ini cerita. Jadi keunggulan si Gai sama Rampayan ini, inilah buktinya. Siapa pakar sejarah bolehlah ini siasat ini diam. Di ininya berapa ratus tahun sama ada orang Sagayan ini menumpang di Rampayan ini atau ini nama Rampayan dia punya. Ini buktinya. Siapa yang orang Rampayan ini dan sekarang pada maka tadi rumah. Adem pun bermana sisa Sagayan lagi pun. Kena kapusan. Ini dipanggil gadingnya Runda. Sekarang anak itu dipanggil gading gajah. Suiran dengan Runda gajah. Ini ialah suatu masa ini ulutnya ini ialah diperbuat daripada gading. Ini ialah lebihannya. Apabila timbul satu perbuaduan di Kuala Marampayan di antara keluarga si Kabakan sama keluarga Bugis bernama Patar Kebesi. Siapa yang ada sejarah apa semua bolehlah jumpa, sebab ini bukan cerita bohong. Ini reality. Apabila terjadi satu pergaduhan di antara si Sagaya Kabakan, keluarga Sakabakan ini sama si Patak Kurinding, timbul yang tetap meletak dulu, tiada pistol, tiada bakaklo, yang ada ini saja. Pertanda kebalnya si Patak Kurinding sehinggalah patai dia punya ulut. Si Patak Kurinding tidak masuk besi, ini tidak makan. Betul. Sehinggalah ala satu kami punya keluarga bernama Bayalabi, dipukulnya si Patak Kurinding pakai barila. Apa itu? Saya pun tidak tahu dipanggil barila. Siapa yang tahu? Barila. Dipukulnya si Putar Basi pakai barila, baru pingsan. Pingsan si Putar Basi, tak ambillah dia punya sundang yang disimpan di Datu Asal sekarang, dipanggil juga Makalpang. Itu sebenarnya bukan milik Uranon, milik orang Bugis, Patak Kurinding. Kalau tidak kamu periksa sundang sana di Datu Asal, maka kita simpan atau tidak. Nah inilah artinya. Yang ini pantai ngarannya nari urun kami. Untuk kapianis kaantuna. Ini artinya ialah arta kebesaran keturunan kita sebut ini Sagayan lah. Siapa yang mau menyelidik ini boleh jumpa saya. Ini disebut sebagai halilintar. Berarti ini disebut sebagai halilintar. Gunanya sebagai baik sumpah. Sekiranya seseorang keturunan Sagayan itu dilantik sebagai datuk, hendaklah bersumpah dengan ini. Ada jampingnya dipanggil putus pitunang timbak. Putus pitunangan timbak. Arti apabila dilantik menjadi datuk, memimpin keluarganya, hendaklah ini disimpan di telinganya sambil dia bersumpah. Ini arti kebesaran Sagayan. Siapa ada lagi memiliki ini? Jadi ini bukti kewujudan Sagayan di Kota Belud ini bukan baru. Barangkali saya selalu mencabar seluruh Indonesia tiada ini.
Inilah harta kebesaran yang di Pakuan Aden pun sombong saya cakap istana negara cari di kalau. Inilah bukti kebesaran Sagayan yang sekarang sudah kesian pupuslah. Satu lagi harta ini, gudang-gudang ini dipanggil sebagai pemutusan. Apabila keluarga Sagayan berputus bermusyawarah melantik seorang ketua, hendaklah bersumpah setia di sini, yang disebut sebagai pemutusan. Siapa yang tinggi sekolah sini ini setia apa semua saya cabar, jumpa ada ini barang. Inilah bukti betul-betul keturunan Sagayan adalah keturunan raja-raja, bukan orang sembarang. Siapa ada Sultan Johor sampai Perlik, jumpalah kamu jumpa istananya kalau ada simpan ini. Inilah bukti. Bukan perhimpunan ini bukan perhimpunan palsu. Perhimpunan ini adalah perhimpunan yang sangat mustahak bagi keluarga kita supaya kita ingat mengingat. Di sini ada satu tulang. Semua orang tahu tulang ini sungang. Barangkali keluarga Iring rupai. Apa ini sungang ini? Keluarga Iring yang tertua, Adi Iring mungkin ini pun tidak tahu. Sungang ini terjadi satu peristiwa. Si Iring ini membuat perahu di Aceh. Sama namanya itu sungang terbang di perahunya jatuh lalu mati. Sungang ini dipanggil sungang mati Buragan. Bersama-sama sungang itu ada sejenis benda disebut seperti sipur. Mungkin masih jadi simpanan keluarga Iring. Macam sipur, berputar-putar tapi batu. Tidak tahu mungkin Haji Udin pernah nampak ini barang. Ini adalah sebagai simpanan lokasi keluarga Sagayan. Nah cuma ini sayang dijual sebagai satu harta perhiasan. Di sini tanda persetiaan British dengan si Pangeran Paduka. British memberi sagwati kepada Pangeran Paduka 3 ringgit. Ini 3 ringgit. Sini tertulis tahunnya saya pun tidak nampak, tidak tahu. Tetapi ini tanda persahabatan dibikin rantai sebagai kenang-kenang. Inilah. Jadi harta-harta yang lain ini harta-harta jumpaanlah saya pun tidak tahu. Kata orang Maluku ngipin aparti, tapi di muka kawan betul kade. Jadi disimpan saja, tidak tahu siapa punya, hanya terjumpa dalam simpanan keluarga ini. Mungkin saudara-saudara tertanya-tanya, saya di Beluran tersuruh jauh, 6 jam dari Sedakan baru sampai di Beluran dulu. Saya sampai di Beluran naik perahu 3 hari 3 malam dari Sedakan baru sampai ke Beluran. Kenapa benda-benda yang remeh-temeh ini pula tempat saya, bukan tempat Haji Ikin, bukan tempat Haji Lia, bukan tempat Haji siapa-siapa. Begini ceritanya. Benda ini kamu tidak nampak, tidak wujud, sebab ada terjadi satu kisah. Tahun 1941 terjadi satu perang Jepun. Mungkin ada orang yang ingat, saya pun tidak. Apabila terjadi perang Jepun,
Tuan Haji Anggar keluarga Sagayan ini datang sini minta ini barang sebagai satu senjata menjaga diri. Ini barang dibawa laka Kudat, dibawa laka Sendakan, dibawa laka Filipina, dibawa laka Tawau, dibawa laka Australia. Haji Anggar yang terlibat dari sini, yang pertama namanya si Sani, nomor 2 si Anggar, nomor 3 si Paitu, mungkin ada keluarga si Paitu sini. Nama si Paitu, nomor 4 seorang rumus bernama orang tua Mesupi. Mereka lain yang dipilih untuk menyambut Tun Datu Mustafa yang dijatuhkan oleh kapal di Lukbanan Pulau Dembangan Sendakan. Sebab itulah ini terbawa di sana akta-akta ini. Jadi atas permintaan Datu Mustafa, dia mau tengok akta kebesaran ini. Apabila selesai perang Jepun, sebab dia orang itu keturunan Suluk, dia membawa kepada Sultan Suluk untuk minta pengiktirafan Sabah ini sebagai suatu negara di bawah ini. Benda-benda ini berjumpa Sultan Suluk, namanya Sultan Ismail. Runding punya runding, Sabah tidak jadi merdeka, hanya menjadi wilayah milik Malaysia. Maka benda ini tersimpan di Timbun Buangin selama lebih kurang 30 tahun. Tahun 1970, Haji Anggar sama si Datuk Alam berjumpa dengan saya di Kota Kinabalu supaya mengambil ini barang dalam simpanan Inci Indo. Atas tanda tangan Haji Anggar sama Datuk Alam dengan catat tulisan Suluk, saya mencari siapa itu Indo. Tanjung Pakla Silindo di kampung Tanjung Aruk Sendakan.